بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد لبيت عزتري مسلم أخون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ببركاتري مجليها تيلوبيت أخونا مرحبا دنوام أرمي ميها ربتبي نبي صلى الله عليه وسلم سبك رفافا وبتغا surgege bagicayga mifada majlista nabiya sallallahu alaihi wasallam sivakuro wafawani surgege bagica takuge gotuga labet akhum efahariga a'rabiyaku a'rabinnaki badawinnaki sahara terega dirgule mihum sahara terega etam mitanuga felige jahagen dirgule mihun nammikene araabinne no tabadaninne emihun rashigga awashigga dirnule emihun dirgule ni saharata hoga etam metanuga felige jahagin egota emihunge dirulumuge dosta vet kurumungenda mihun mige teren arabiyaku jamalaka samaru genda turkurumungos awashaka wade mina marubalikam filiwalu mattaka mihegge bagicayakava bagicaya wade gahegge dashuga jassalitana mine nidijje nidunu wagutuga minege jamal gosmuli bagica gati guriha gastaka amaladi gastan eki halak kolli muli bagica eki sunnafati kolli evagutu bagicage verini hay metanan adewunu ena manzaru feni ena gadaruliga e jamalu marali bagica ni arabi evagutu helevigen ena ge jamalu marali manzaru fenumu ena ves ena gadaruliga bagicage verini ha qatul kulli etanan evagutu adewunu bagicage verini ha ge darinta mi arabi kalege hifahatta mina hakimage katak gendang masakke feshi ewagutu ene eduni arabi kalege engul eduni ene fursatedde ena gahduwaringe gata gos emi hunna kuranji he wasiyattako ena gaila bele hattunga kankan ehem mi hunna hawalu kaffa awmuge muhlate fursatedde bagicage verimihaga darin inkar kurumundiyai titimanna men dannami hevesnune hinakun hetivada fursateddeera filagen gadane emi matifada fursaten nudevene aw mihar mahkamaya qadi gata higashe evagutu etanam yannani abu hurairah radhiyallahu anhu nabiyya sallallahu alaihi wasallam gama sahabi abu hurairah radhiyallahu anhu asa mi kama behegutum mihinga jawaba behegutum sual kurvima e mihum vegen ulega ekaleege faana dannawa ehidu abu hurairah ge faana vidalwani timanna mi arabi kaleege jamin wame ena dukollashe ena dambenu watanaka ena fanuwalashe enage kafalata timanna hawali wajjime ema ena nasfinama timanna ekamuga wacca zimma waname abu hurairah radhiyallahu anhu mifadain jamin wima e guarantee devima ek bagicha verimi hage darin mi arabi kalege du kollash sharutu koffa miwani duhegge miwani wagutaka rashan awma enen haggwa adabu liligatu mattaka migotan ebbas wegen mi wa'du wegen mina furage hingejji ena annan oy duas jehijje names e khandeli wagutaka sida e wagutakan ene nadehun e bagicage verimihaga darintam midani abu hurairah radhiyallahu anhu ge kolakkossa shakwa dannamas kalege faanu jamin we miha ena wa'du e wagutan nay ehvima timanna menna hagwa timanna menge bappage diya kalege faanuga mudalun devvashe miwahaka takegge terega tibba ekkala arabi as ege kuriga
e bagicage verimihaage darin Abu Hurairah gefana dennevi ene nice ken lassugen mi wahakatake dekono hinduga meenage enage darinta buni kalege faanu kina kuntoye kalege nos danna mihakan arabiyaka kalege faanu ti yagin ka devvi ehindu Abu Hurairah gefana vidalwani timanna danna mihen none arabiyaki hagigatu gas danna mihen none names timan kalege faanu enage furane enota ene buri annane kama jamenu wi mistakum bunefana kamattake miharu mifada kamevves kollane bayku duniya matiga nete jaminuwen wata kafalat ave mihaka hawaruwane mihakos miharu duniya matin nufene muslimun getere mifaden bunifana kamattake timan kalege faanu efada enage ena annane kama jaminu wi ekafalata timan kalege faanu ezimma timan kalege faanu hawalu den kommekas mi arabi kalege ais aumu emihum bagicage verimihaage darin bunani kaliyen ote fursat hama filagen dan kaliyeki ti evves miheko danna mihen nune mi amashuge miheko danna mihen nune ti kaliyen ote fursatu embu gos filagen da evves mihekan negene odane gotevves nete kivegen hiye emburiti ai ehindu ena buni timanna emburi mi ai mistakum bunefana kamattake miharum wa'du fa e wa'da egota amanatrikama akiga kantakura baykos dunya matiga muslimun geterega nole mifaden bunefana kamattake timanna emburi ai ehindu e bagicage verimihaage darinta ene maaf kori afudini demun emihum buni timanna membes hemvima kaliyen afu quraname mistakum buni fahana kamattake miharu mifada halat hoga afu qurabe kos dunya matiga muslimun geterega nutibe mifaden emihum bune e arabiya maaf ko emin gabappa gediya enake kibe maaf ko ena dukol komme kaslobeta mi wahaka kibebeta khunna aruna mi hissa kori maqsadaki medo arun menge mawdu'a kam yam mawdu'a gulumuri mawdu'a ka watiwe wahake ka watiwe medo ga mawdu'a ki mi istakunna ma'af kum afu kurum lebeta khum al afu mi Allah subhanahu wa ta'ala ge matiri ismu fule mi ge mane ki ei Allah subhanahu wa ta'ala gine gine afu kurwa ilahe em afu kurmaki Allah subhanahu wa ta'ala ge matiri ilahi sifa fule labetahum Allah subhanahu wa ta'ala man begem wa islam din lawafa wani furihama dirunu ga nizame ge gotuga midinu ga wani hame ge alukanta kennon namadu ko qur'an ke wa farad hifaz mennu mi evurma shamil ma furihama dine migotum algun menge akhlaga suluk batta qur'ane gotuga huriha irshad te gebes midinuga asfar egotum balaruga afu kurum mistakunna maaf kurum miwes islam di morabbodan ekama baru ala matweri akhlagi suluki sifai mi sifai ki lobeta kun nabiyunna rasulunge matweri sifa fule rasulunna nabiyun esifai kun zinet refawa agumavi sifa fule arun men emmen aduham yusuf gefanu ge wahaka e wahaka ga yusuf gefanu ga akhun akale gefana medu kanta kurigan arun men emmen nan ege akale gefana medu ga hasade veri ve fum walaka akale gefan eba minum illal akhiruga yusuf gefana bar li badage akale gefan kine kon do kanta kurvi akale gefanu ge akhunna meduga baru libunu dua hoga kina to kanta kurvi ekale irfan e akhunna maaf devvi la tasriba alaykum al-yawm yaghfiru Allah lakum ti akhunna miyadunete evs badu he timan kale irfanu farat pulun evs badu he pidalan nuwana me yaghfiru Allah lakum Allah subhanahu wa ta'ala kale antiyaba mihum gafafata fusama delbane hame kale irfanu afu kurvi ekale irfanu ge akhunna
لبتهم مي سفاكي أرمنجي النبي صلى الله عليه وسلم سفاكون زينة رفا واسفة كيرت القرآن के वरगिन आयत है कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला मी उम्मतु का नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मी सिफाइन जीनत तेरे वो मंग अमर कुरवी एकले फाना मुखातब कर अल्लाह सुब्हानहु व तआला इन आयत का वही कुरवी खुदिल अफ़्व कले फान मी अफ़ू कुरव मुगा हिप्पवाशे गिने गिने हिप्पवाशे इन आयत का अल्लाह सुब्हानहु व तआला वही कुरवी फस्फ़ह सफ़्हल जमील रीतिगे माफ़ देवमुकुम कलेग फ़ान मीस्तकुन्ना माफ़ देवाशे फ़स्फ़ह अन्हुम वक़ुल सलाम एबामिहुन्ना कलेग फ़ान माफ़ देवाशे मक्का के मुश्रिकुन गवाहक एबामिहुन्ना कलेग फ़ान एबामिहुन्ना कुल कंतक कलेग फ़ान माफ़ देवाशे वक़ुल सलाम अदि कलेग फ़ान विदाल वाशे सलाम एति एबामिहुन्ना सलाम मुक्ते तिमन कलेग फ़ान को फ़रक पड़ती एबामिहुन्ना का एव्वेस गिल्लु में नेते एम मिफद वरगिन आयत है कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला मी उम्मतु का मान नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद देवी मी मान अखलाकी सुलूकी सिफागा हिप्पवा मी सिफाइन जीनत तेरे उहद हंगुरामेगा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पड़बे बे हमजा के फान मक्का के मुश्रिकों के अद्दशु एकले फान शहीद हो गए एकले के फान हाशिकोला मक्का के मुश्रिकों घिन गुण अनियात के एकले के फानुगे सूर सिफफुल वकी कुरन नेंगे वर एकले के फानुगे जिस्म मक्का के मुश्रिकों अनियात के गेल्लु तके लोगों ने कंफक कंडा नेफक कंडा अफा के गुणवंत कंडा पंडुफला मिफद वरगिन अनियात के एकले के फान दे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महद हगुराम नवदि वडागे एकले के फानुगे बड़बे फुल ini wadagen hiduga ekale fana ki es ay insana ka vitile tabi'i gotum e anna ruli umaki ay hama vidalika sabaki ay sama akhiruga insane ehidu ekale fana vidalu lewonu mige badalu timan kale fana go bodu bebe fulam mi makka ga mushrikum mi din aniya ge badal makka ga mushrikum ga haddiha mi hunge faratum mi fana मक्का के बड़ूंगे तेरे हद्दिह मीहुन्ना में दुआ तिमन कलेफा मिगोत खंत कुरबान में एहिद वगुतुम अल्लाह सुब्हानहु व तआला वही बाबा एकले फान में तरबियत देबे अल्लाह ताला वही कुरबी व इन आक़बतुम फआक़िबू बिमिस्लि मा उक़िबतुम बि कले फान मक्का के मुश्रिकुन्ना उगूबा बिकमुगा मच्च उगूबा तदेवाना एबामिहुम एकंत कुरिफदें कलेग फान कंत कुरवाशे एक माने की एक कशे मक्का के मुश्रिकुं ए अनियादिन हम कलेग फान से एक बदल हिप्पवारुगा हामा एक कशे आदब देव बंजी होड़ा गन्नवा एक फान के दाड़वे की के फान के दाड़ हद्दी है मक्का के बड़ूंगे तेरे हद्दी है मीहुं के फरातुम तिम कले फान बदल हिप्पवाना बगुतुम अल्लाह सुब्हानहु व तआला मी आया बाबा रवा एक मना कुरबी हम लबतहुम मी अल्लाह सुब्हानहु व तआला एकले फान तरबियत कुरबी हम बदल हिफमुगा इस्लाम दीन अल्लाह में दस्कुदे मंहज की ए अनिया का एकशीगम वा बदलें अल्लाह में हिफु ए अनिया का एकशीगम वा बदले दिए अल्लाह में हिफु मी इस्लाम दीन अल्लाह में दस्कुदे अगहुरी फिलावलकी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन ग्वालिफ मुगे तेरेगा ताइफ बड़ागन ने ताइफ बड़ागन ताइफ का अहलवरिन ने कले फान दीन ग्वालिफ हिंदुगा ताइफ का अहलवरिन में से कले फान देबेवी वरा रखा तेरी जवाब कुडकु दिना मोयंत मगुमच्चन नरे एकले फान दिमाया गाउका एकले फानुगे इस्तजपुर जखम बगंदिये एकले फानुगे फैम पड़ो जखम बगंदिये वरब बोड़ते अनियात के एदूर कले फान ली बड़ागन ने ताइफ का अहलवरिंगे फरातुम बिस एकले फान एबुरी मक्का वडागन वने को जिब्रील के फान वडागन ने जिब्रील के फान वडागन दिनवी तिमन कले फान आतीगा में तिबेवी फरबदागे मलाइका बेकलुन्ने फरबदतहुगा अल्लाह सुब्हानहु व तआला लवाफा व फरबदागे वेरी मलाइका बेकलुन्ने में तिबेवी कले फान अमर कुरवाश कले फान विदाल वाशे
kalefan amru kurava fina mi bekalum mi biya farubatan mufullawan wa Taif ka ahluringe macca pandul jassawalan wan names lobeta khum ekale fana ki ilahi tarbiyatu wadagen ne bekale afu kuravu maaf kuravu ngasibe zinat rifa bekale ekale fan hippevi misifaga ekale fan vidalani timan kale fan badal no hippawana me Taif ka ahluringe ban fahriga min gafaratun min badal faskulu getere bes islam dina iman wa bayko Allah subhanahu wa ta'ala ne ruwa fana edu was nabiya sallallahu alaihi wasallam makka ge mushrikun mi Taif ga ahlurin ekale fan maaf devi ekale fan islam dina gwale bihiduga makka ga ahlurin ge faratun ekale ge fana kurmati wadagen nevi aniyata ki allum min emme siratun adoha fawa wana wahakatake ege etan nahre fahu islam din feturigen gos muslimun na nasr libi muslimun wargod lashkar kayagen makka yang ai madina ga tibegen tayyar kuri wargod lashkar ge muslimun makka yang as makka fatah kuri dohuga ekkale mushrikum ekkale fanan aniyadi mushrikum emme jamaali kaabutullah gefuluge arihenne ebani hon jamaawen ebami hon tibe ekale fan ebami hon na meduga kurawwane hukumakan intizar kogge emi hon hi kuri ebami hon ekale fana meduga ihuga kantak kuri faden ekale fano sama eha aniya veri gotaka ebami hon na medu kantak kurawwane kama namas eduga usman nabiy sallallahu alaihi wasallam ummat dekkevi mi sifafol maaf kurvum ge sifol ekale fan dekkevi ebami hunna mukhatab kurva nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis kurvi tiabami hun dashi tiabami hun nakal tiabami ke banti man kalifan badale nuhippawana me emmenna kalifan afu am devil hame lobetahum mi waramma rasulunna nabiyunge sifafol mi mu'min takunge sifay Allah subhanahu wa ta'ala mu'minun ke sifat bayan kurvi ayat ga wahi kurva fa walladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha wa idha ma ghadibu hum yaghfirun mu'minun nakiyai bodati fahisha mal takum ekiba begem wane bayke wa idha ma ghadibu hum yaghfirun adyaban nakiyaban ruli anna hiduga hum yaghfirun ege badal nuhifa mistakunna afu kura beke adi hengate Allah subhanahu wa ta'ala afu kura mu'minun nasana kiuvi Allah ta'ala wahi kura wafa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin tiyabanihum awasragan nashe udutaka bimpada thanawaskan libigemma surgatan hasil kurmattaka tiyabanihum awasragan nashe Allah subhanahu wa ta'ala ga maghfira fahwasan libigat mattaka tiyabanihum awasragan nashe mi thanawa surgatan libigatuma mi surga Allah subhanahu wa ta'ala tayyar kurwaha wani taqwa verin nattake den taqwa verin ge sifat den bayan kurvi alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra e taqwa verin nakiyai dati halu gayya fagati halu gas Allah subhanahu wa ta'ala ga mauga hed qur'an beke wal kadhimin al ghayz adyabanihun nakiyabamihum ge ruli mata qur'an beke control qur'an beke wal afina 'anil nas mistakunna afu qur'an beke mi surge ge warisum kam gawa mi mu'minun ge sifeki ebamihum mistakunna ma'af qur'ane hama lobetahum mi ayatu ga Allah subhanahu wa ta'ala mu'min takum ge mati gari sifat bayan kor bihendu gawas mi sifamatin khasakum mi bayan korwani ebamihun nakiyai mistakunna afu qur'ane bayake e fariga zainul abidin mi nabiy sallallahu alaihi wasallam ge mi aila ge bekale zainul abidin mikale fan wudu kurvo mattaka ekale fan gengulu vi alu anghen kujjuku mi fengennawani wudu kurvo ma yanghen kamana feng alu bumuge therega atum roba duwa ekale fan ge istaghfar mocha mi umba vetti ekale fanan aniya hendu ekale fan kofa iskurabun hinduga mi anhen kujja mi aya mi kiyawi wal kadhimin al ghayz mu'minun nakiyay bamihunga
roli control kurane baiki wagotum ekale fan Zainul Abidin ekale fan ge roli control kurvi demme se kamana ayatu ge baki baki wal afin anin nas ebami hunna kiye mistakun nan afu kura baiki mitan kol kiyalima Zainul Abidin idawi kamana Allah hattaka miniwan kofime kamana Allah subhanahu wa ta'ala hattaka miniwan kofime eme lobedafum mi ebe kalum kiritu qur'ana amal kurvi goy kiritu qur'ana ebe kalum amal kurvi goy lobedafum mi sifayn algon men zinat teri wejj kamuga wanina ma algon men nohano gina faada take qur'an ege tereng efada ki Allah subhanahu wa ta'ala emiya kan jaza devum emiya kan ege sawab devuma Allah subhanahu wa ta'ala jamil waliginno Allah ta'ala wahi kurva fa wa jazaa'u sayyi'atun mithluha mihaku nubaka me kofina ma ege adabu deni hama eya effada adabeke emiya kan demwani ema mi ayatu malumen nem ege gandani mihaku gona e kurima aniya dinima ege badalu hoduma ki eyu sama ikkame uriha halatagga maaf kuraka wahakennu badalu hodinje halatak bas anna otak goske masala yassanje halatak bas anna ema miyatu gas mahkurani wa jazaa'u sayyi'atum mithluha ema egotam badalu hoda ayuga res alumi hodawani e kushaka effada badaleke evurama bodu badalin hoda anikaya gellu dinumaki evis islam dinuga onnaka menno den wahi kurawani faman afa wa aslah fa ajruhu ala Allah badalu hodan oi hodin oi irugas badalu no hoda faman afa emiha kan afuko wa aslah edemeduga gulum tan islah ko fikam gawaninama fa ajruhu ala Allah emiha kan oti Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratunne enege sawaba darumawani माने कि एमीहे का अल्लाह सुब्हानहु व तआला एकमट्टक दिव्वाने सवाब दरुम दनोडी कंबनी अल्लाह सुब्हानहु व तआला एगिन अंगदनि गिन गुण सवाब दरुम एमीहे का अल्लाह सुब्हानहु व तआला एफदेन कंत कोफिकम गवनीनम दिव्वाने का अरुमन नमी एगिंदनी अफू कुरुमुगे मीस्तकुन माफ अफू कुरुमुगे दिवना फायदा के लोबदफुम ए फाफत फहदे कमे فافت فهديكم ميستكن عفوكم معاف كرمكي الله تعالى وحي كروا فاهم وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم يباميهم وليعفوا عفو كراشي وليصفحوا ميستكن معاف كراشي ألا تحبون أن يغفر الله لكم الله سبحانه وتعالى يباميهم فافت فسوا دبما يباميهم لوبي نكرني هي مي آية الله سبحانه وتعالى بابا لفي أبو بكر غفانا meduga Abu Bakr Ghifanu ke dari kabalum Aisyah radhiyallahu anha ma Nabi sallallahu alaihi wasallam ke abi kabalun mikamana ya meduga munafiqum efaharga hadi hotur wahakata ke fahish wahakata ke fetul ekamana ge istaghfiruga Makkah ge Madina ge munafiqum zine ge tuhmatu elubi mikamuga terega bayin muslimun was shamil wegendi Makkah ge mi Madina ge munafiqun vivahakata faturan fashi vivahakata bayin muslimun ge kamfata hame ngai henduga muslimun ge terem was bay sahabi bekalum vivahakata dakkam fashi ei tedek kama qabul kogge ege terem bekale mistah gefanaki mistah bin asasa gefanaki ifada bekale मे मिस्बह गफाना की अबू बकर गफानो के तिमाग बेकले अबू बकर गफाना वर तिमाग बेकले वर फकीर बेकले मिकले गफाना हुरिया खरदे देवमुं गिंदेवी अबू बकर गफान देवमुं गिंदवनी को मी हादिसा मी इफ्को के हादिसा मशहूर इफ्को के हादिसा निगा गंदी हिंदुगा मी मिस्बह गफान वस मी गेते दुदो को नुबला निवाह कत दक्कम फेश एहिदु अबू बकर गफान निमेवी den duha kos mikale gefana mi mistah gefana mi kharden nudevana paran nikamat fakir bekal abu kurfan nikale fan huriya kharde devum gende mi kale gefana mi gota kanta kurvi ma mi gota ekale gefanu ge darikam balun aisha gefana medu mi madina ge munafiqun dakkam shiwa kam mikale gefanu dakkam fashima abu kurfan nimeri nah sab mi gulun nimuniye den kale gefana katti man kale fan hede no kurvana
ehdu Allah subhanahu wa ta'ala mi ayat baba lebi kama Imam Ibn Katsir kalifanu ga tafsir ga genna wafawani wal yafu wal yasfahu tibamihum maaf qurashay afu qurashay ala tuhibbuna an yaghfira Allah lakum tibamihum lobin qurani hiye Allah subhanahu wa ta'ala tibamihum ga fawata fusawa devuma wagutum ne kalifanu mi ayat ay ko ta amal qurban fette ei ebekalum dekke namona hi kiratu qur'anum irshadek ebekalun nan adu wadage filma wagutum fahennu qurban lahennu qurban wagutum ay ko ta amal qurban fette ekalifan nimme mo wagutum badal qurba kalifan mustahqafana hama kurin oi kulum ekalifan te mehette fahum mustahqafana nabiy sallallahu alaihi wasallam ekalifan ihaqwa gazfuge haddu ekalifan majaqqa inogendi ekalifan fahum ekamun tawba hemelobedafum mistakunnan afukum maaf kurmaki emihika kurifa fafata Allah subhanahu wa ta'ala fusawa devane kamekkama nabiy sallallahu alaihi wasallam khabar devwa hadis nige makkama behegotun nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis kurwa hadis rasulullah onnani man kadhama ghaydan wa huwa qadirun ala an yunfidha mihike kibain badalu hifane huriha mage fahifa ovva badalu nuhifa هنا عفوك فيكم غوانينا دعاه الله عز وجل على رؤوس الخلائق يوم القيامة بدل هيفن عفوا وريها مغ فهي فعفوا بدل نيفا دو كلي عفو كلي إفدني الله سبحانه وتعالى قيامة دوغا إمها ميستكم محشر بما جماعة فواحدوغا إميهك الله سبحانه وتعالى إميهك الجوال فنداء فإميهك الله سبحانه وتعالى بدربار حاضر قربانه أدين وحي قربانه حتى يخيره من أي الحور شاء تبا محور العين جترين بلافة تبا بلافة تبا ريت حور العين كتبا خيار قراشة مفدين بنلين نيستكن الدنيا متيجا عفوكم معاف قراميهن من ما كم مسلمي كندا أين بينهم حور العين بلافة أين ريت فرهم حور العين كهوافة أين خيار قرمجاب فرصة الله سبحانه وتعالى دبوان كما نبي صلى الله عليه وسلم بخبر دبا أما لبدهم مي ما ريد أخلاقي سيفين مسيفين أرغن من زينة تربا ما هيغا أرغن من بدل فين أيوارس مي بدل نهيفا مي استكون عفوك فكم غوانينا مي ما يكن مي درو مي أسواب مي فافو فستهم أرغن من لبغندان الله سبحانه وتعالى مي فدا ما أخلاقي صفتكم أرض من زينة البرواش آمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.